Diyos maray na aldaw po sa tuya gabos. Ngunyan iyo ang ikatulong Domingo nin pagkabuhay liwat. Sa Santa Misa niya ngunyan, sa tuya pong idulot ang sa tuya mga personal na intensyones, siringman, pasasalamat dulot ni Juana del Rosario, Del Fornoles and Family, Harry Robredo, Celi Delgado, Augusto Bunao and Family. Special intention for good health and for the safety of provincial assessors' employees offered by Harry Robredo, for safety and good health of Benaventura family offered by Norma San Benaventura, for safety, good health, and financial success of Mary Jane, Roderick, Prado, Maria Francia, Hector, Virgie, Alexis Liantero, offered by Joseph and Bibi Dicena. Special intention of Nene del Rosario. Prayer for the souls of Antonio, Maria Paz Corazon, and all souls in purgatory offered by Dote Monte and Bunao family. For the souls of Felipa, Reynaldo, and all souls in purgatory offered by Nene del Rosario. For the souls of Aaron, Gregorio, Saturnina, Pablita, Irene, Antonio, Epifania, Edgardo, Casiano, Francisco, and all souls in purgatory offered by Liantero and Dicena family. For the souls of Juan, Barbara, Manuel, Fiametta, Skylark, John, Gualberto, Pablo, Russell, Valentina, and all souls in purgatory by Celi Delgado. For the souls of Maria Paz and Lorenzo offered by Del Fornoles and family. Sa gabos po na nagdulot, salamat po. Ang tema ngunya na Domingo, ang pagsabot kang banal na kasuratan. Dakol sa sato ang nag-iisip na ang pag-adal asin pagsabot kang banal na kasuratan katungdan sa nanin padi. Ang resulta, nagiging ignorante kita sa mensahe ng Diyos na hali sa Biblia. Ang totoo, gabos kita inaapod sa pag-utob kan katungdan na ini. Malangani ta inaalo kita na magbasa kang Biblia asin mga libro dapit sa satong relihon. Kung sa sadiri sana nyatong kakayahan, da kita nakakasiguro na makukua ang bilog na katotoohan, lalo na sa pagsabot kang banal na kasuratan. Hagado niya to ang tabang kang espiritu nin kagurangnan, na buksan ang satong isip sa pagsabot kan sa iyang mga tataramon sa banal na kasuratan. An mamamayo kan selebrasyon niya tungunyan, iyo si Reverendo Padre Alfonso Grageda. Matindog po ang gabos, asin maugmang awiton ang awit sa pagpuon. Diyos maray na aldaw sa tuya agabot. Diyos maray na aldaw man po. Sa ngaran ka ng Ama, Sinaki, at sin Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Kristo ang kagaranan ta, ang pagkamot ng Diyos. Asin na pakisumara kan Espiritu Santo,
mapasaindo gabos. asin sa imong espiritu. Matuga ang kontra sa makasalan, tangani magkaniko kita magsilibrar, kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako Sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ko ni makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo asin kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang sa tong mga kasalan, darong kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Mamibig kita. Sa muyang Ama sa langit, purabod ning gabos na katotohan, ang Banwaan naghihimati kan sa imong tataramon, asi nagsunod na sa imong aki na nabuhay na liwat. Inadyoga ang pamibi kaning bagong namundag na Banwaan. Pakusuga ang sa imong simbahan, asin pagsimbag sa imong sa samuyang pagapod, sa samong pagapod, pakabangon lugod kami, asin makahiling, kan liwanag, kan aldaw, sa imong atubang, sagkod na magbanaag para sa mo ang kamarawayan. Hinahangad mi, sa ngaran ni Jesucristo ang kaguranan niya mo, sa ibong aki,
nakaiba mo ang sinaghahadi, nabubuhay ang sinaghadi sa rong Diyos sa panahon na daing kasagkuran. Amen. Matukawan gabos para sa liturhiya kan tataramon. An kakulanganin pagkaisi asin pagkasabot, dakol na beses minadago sa maraot na resulta. Ini ang buot ipahayag kan enot na babasahon. Si Hesu Kristo na matanos asin banal, pinasakitan asin pinagadan, huli sa kawaran ng pagkaisi, dapit sa iya. Kita ngunyan inaalok na makisumaro sa mga paghinguwa kan simbahan na maipasabot ang mensahe ng Diyos asin ang mga bagay na dapit sa satong pagsamba. Hemateon niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa surat nin mga gibo. Si Pedro, pakahiling sa mga tao, nagtaram sa inda. Ang Diyos ni Abraham, ni Isaac, asin ni Jacob, ang Diyos nin satong mga magurang, nagpamuraway sa iyang surugoon na si Jesus, na sa indong pinasaluiban, asin isilikwal sa atubang ni Pilato. Kan pinagmarhay kaini na siya pagbutasan. Pinaghabuan nindo ang santo, ang banal, asin sinagad nindo na pabutasan ang paragadan na tao. Ginadan nindo ang kagtaon nin buhay, binuhay siya liwat nin Diyos. Kami mga saksi kaini, alagad mga tugang, aram ko na iyan ginibo nindo, hulita daan nindo na isihan. Siring man, ang sa endong mga puon, sa siring na paagi, inutob ni Diyos ang sa iyang sinabi sa mga propeta na sa iyang Mesiyas dapat na magtios. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Gabos, kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon. Kung ako mag-apod, simbaga ako. O Diyos nin katanosan. Ilinigtas mo ako sa kahorasaan. Kahiraki asin hinanyuga ako. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon. Mga balaog iwinaras nin kagurangnan sa iyang mga namumutan. Ako hinihinanyog nin kagurangnan, kung ako minapamibi sa iya. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon. Ipahiling mo sa mo ang liwanag nin sa imong lalawgon, kagurangnan. Ibinugtak mo sa puso ko, urog kadakulang kaugmahan. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon. Ako mahigda sa katuninungan, asin tulos akong makakaturog. Hulita kagurangnan, ikasana ang minapaerok sako sa katiwasayan. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon. Ipinapagirumdum kita sa enot na surat ni San Juan na si Hesu Kristo iyo ang satong tagapagultanan sa Diyos Ama. Pinara niya ang satong kasaalan, asin tinabangan niya kitang maging maimbod sa tugon ng Diyos. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa inot na surat ni San Juan. Ini isinurat ko, mga aki, tanganing dai na kamo magkasala. Alagad, kun igwanin magkasala, igwa kitang parasurog sa atubang nin Ama, si Jesucristo na matanos. Siya an atang na nagpara kan satong mga kasalan. Bako sana kan satong mga kasalan, kundi man kan mga kasalan nin bilog na kinaban. Aram niya to na ang Diyos sa tong namimidbid, kun inuutob ta ang sa iyang mga tugon. Ang nagsasabi, midbid ko ang Diyos, alagad da inag-uutob kan sa iyang mga tugon, sarong tunay na putikon na habong mag-ako kan katutuohan.
Alagad, ang nag-uutob kan sa iyang itinaram, ang pagkamuot nin Diyos, tunay na yaon sa iya. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang ebanghelyo ngunyan nagpapahayag dapit sa saro sa mga pagpahiling ni Jesus sa mga apostoles pagkatapos na siya nabuhay liwat. Ini mahalaga ninhuli tadigdi, ipinahiling ni Jesus na siya totoo asin bakong kalag. Pinagbutan niya man ang mga apostoles na magpuo ng magbalangibog asin magsaksi dapit sa iya. Ang kabutan na ini, nin kagurangnan, nag-aagyat sa to na magkaigwa nin hararom na pagkamidbid sa iyang persona asin pakasabot kan sa iyang mga tataramon. Matindog ang gabo sa sinirukyaw ang marahay na bareta. Kaguranan, mapasaydo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa ng Ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Inusip kan mga disipulo ang nangyari sa dalan asin kung paano namidbid siya nida sa pagbaak kan tinapay. Nag-uurlay-ulay pa sinda, dapit kay ni gabos, kan si Jesus nagpatahaw sa ida, asin nagsabi, mapasaindo ang katuninongan. Nagkakurubanan, asin natakot, sa paghuna nakalag ang sa indang nahiling. Si Jesus nagsabi sa ida, tadaw ta nakubanan kamo, tadaw ta nagsalang-alang sa indo mga puso. Hilingan indo ang sakong mga kamot, asin bitis. Ako tunay na uya digdi. Kaputan indo ako. Ang kalag daing laman, asin tulang. Alagad ako igwa. Siring sa indong nahihiling. Pagkasabi ka ini, pinahiling niya sa inda, ang sayang mga kamot, asin mga bitis. Huli sa dakulang kaugmahan, garuday sinda makatubod, nagkamurongnan. Igwa ka mo din anuman nakakanon, tinawan siya ninda ning sarong pidasong sira na inasal. Kinuha asing kinakan sa tubang ninda. Danga nagsabi, yung ini ang sinasabi ko sa indo, kanuya pa ako sa indo. Nakaipuhan mautob ang gabos na nasusurat dapit sa ko, sa tugon ni Moises, sa mga propeta, asin mga salmo. Pinaliwanagan niya ang sa indang isip, tanganing masabutan nida ang mga kasuratan. Nagsabi sa inda, susog sa nasusurat, ang Mesiyas magtitios sa katulong aldaw, mabubuhay liwat, asin sa ngaran niya, irurukyaw ang pagsulsol,
asing kapatawaran ng mga kasalan para sa gabos ng mga banwaan poon sa Jerusalem. Kamo mga saksi kay ni gabos. Naray na bareta ni sa tong kaguranan. Pag-umaw sa imo, O Kristo, matukaw po ang gabos. Paggirondom sa pagkabuhay liwat. Igwang mga sementeryo na diyan nahihiling ang ladawan ni Kristo na nabuhay na liwat na naunat sa lulubngan ning gadan. Sa background, ang mga tataramon, ako, ang pagkabuhay liwat, asin buhay. Ini urog ng magayon kung Nobyembre 1 o 2, kung sain nahihiling ta sa palibot kan lilubngan, asin sa irarom kan nakaunat na mga takyag na Jesus, ang sarong pamilya na nagpapangadji. Sa Ebanghelyo ngunyan, nagpahiling giraray sa Jesus sa sayang mga disipulos. Sinda sinabihan niya, gabos na nasusurat manunugod siya ko sa tugon ni Moises at mga propeta, mga salmo, dapat na mautob. Pagkatapos, nagdagdag pa siya, nasusurat na ang Kristo dapat na magtihos asin sa katulong aldaw, mabuhay liwat sa mga gadan. Gustong gayo ni Jesus na ang sayang mga disipulos sa kudamang kita. Siguradong maray na magtubod na siya nabuhay na liwat. Ang kagadanan nakapalibot ng sutuya araw-aldaw. Ang sarong bagay lang na nasisiguro ta sa buhay, iyo na iyan matatapos, na iyan igwa ning katapusan. At the same time, nahiling ta ang katotohan sa istorya na si Jesus nabuhay liwat sa mga gadan, asin nagtuga na kita man mabubuhay liwat sa mga gadan. Itong ladawan ni Kristo na pinag-uunat ang sayang mga kamot duman sa gadan, asin sa pamilya na nagpapangadji na nakapalibot duman sa pansyon, sarong tunay na ladawan. Si Kristo, pig-uunat panagad ang sayang mga takyag sa lambang saro sa tuya. Asin nagsasabi, ako ang pagkabuhay liwat. Ang Pasko ni pagkabuhay liwat, bako sa nang sarong aldaw na pinagsiselebrar asin nalilingawan. Ang Pasko ni pagkabuhay liwat, padagos araw-aldaw, tapadagos ang kagadanan araw-aldaw. Igwan ng mga nagkakapirang paagi, kung paano na magigirumduman ta ang pagkabuhay liwat sa satuyang isip. Kung nahihiling ta sa mga periodiko o telebisyon, ang report manunungod sa mga gadan. Kung kita nag-aagi o nagdadrive na binaagi sa sarong sementeryo, kung ang kagadanan pinapabariwas o pinapaharubay sa satuyang komunidad, urog na ang gatos-gatos o ribo pang mga kagadanan ngunyan sa palibot ng kinaban, kaiba ang Pilipinas, uli kaining COVID-19. Kung nasarong namumutan ta sa buhay o sarong paryente, kinukuha sa tuya,
sa paagi o sa tahaw kan sa tuyang kamunduan asin luha, dapat na isipon ta ang sarong pinal na katotohan na igwa nin pagkabuhay liwat. Kung inisip ta ang sa tuyang kagadanan, sa diring kagadanan, nga man yan arani o harayo, dapat na makakuha kita ng kusog sa buot, asin paglaom sa mga taramo na Jesus, I am the resurrection. Ang Misa, sa misang ini, binabagota sinasabuhay liwat, asin ginigurondom ang pagkabuhay liwat ni sa tuyang kaguranan. Sa prepasyo, magayon sabiyon sa Ingles, for our sake, He revealed the resurrection. Dangan, in memory of His death and resurrection, we offer you, Father, this life-giving bread, this saving cup. Remember our brothers and sisters who have gone to their rest in the hope of rising again. Make us worthy to share eternal life. As we wait in hope for the coming of our Savior, may this mingling of the body and blood of our Lord Jesus Christ bring eternal life to us who receive it. So day mahaloy, kapangadyon ta, ang binatubod, asin dyan madadawag ta, binatubod ako, na sa ikatulong daw, na buhay liwat ang sa tong kaguranan. Siya maabot sa paghukom sa mabuhay asin mga gadan. Kaya, giyong dumunta ang pagkabuhay liwat, haro-aldaw. Hurog na kung kita nagdudulot kan Santa Misa na sutuyang ginigibo ngunyan. Matindog po ang gabos. Nagtutubod ako sa saro Diyos. Amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin dai nahihiling. Asin sa sarong kagurangnan na si Heso Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namundag, gikan sa Ama bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwa kan gabos, huli sa satong mga tawo asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asin nanilaman huli kan Espiritu Santo, ke Virhen Maria, asin nani tawo. Ipinako pa sa krus para sa to sa panahon ni Poncio Pilato, nagtio sa gud sa kagadanan, asin ilinubong. Asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuo kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan. An sa iyang kahadean, daing katapusan. Asin sa Espiritu Santo, kagurangnan, asin kagtaonin buhay. Nagikan sa Ama, asin sa Aki. Siya kaiba kan Ama, asin kan Aki. Sabay na sinasamba, asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi ng mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad din mga kasaalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kambuhay sa maabot na panahon. Amen. Mamibig kita sa Diyos Amang makakamhan, na siyang aki sa Jesu Kristo sa pagkagadan sa krus, dinaog ang kagadanan, asin sayang pagkabuhay liwat, binalik ang buhay sa kinabad. Sa masarig na pagtubod, mag-arang kita sa iya, asin sabihin ta,
Kaguranan hinanyuga ang sabong pag-ibig. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganin ang bilog na banwaan ng Diyos, mabago sa bagsik kan pagkabuhay liwat ni Hesu Kristo, mamibi kita. Anan, Tanganin ang gabos ng mga lideres kan gobyerno sa bilog na kinaaban, urog ng gayo sa satuyang nasyon, magkaigwanin takot sa Diyos, asin maglakaw sa liwanag, nin katotoohan, nagikan kay Kristo, mamibi kita. kaguranan hinanyuga ang sabong pag-ibig. Tanganin ang gabos na dukha, mga kapuspalad, mga nagtitios asin nagihelang, padagos na magsarig sa pagkamuot asin pagkaherak ng Diyos, na ipinahiling niya huli kay Kristo na nabuhay liwat, mamibi kita. Kaguranan hinanyuga ang sabong pag-ibig. Tanganin kami gabos na uya sa misang ini, maging pusog ang pagtubod sa simbahan, asin sa saiyang mga katukduan, sa pagkaaram na ang kagurangnan danay na kaibahan niya mo, mamibi kita. Kaguranan hinanyuga ang sabong pag-ibig. O Diyos, uli kan pagkagadan, asin pagkabuhay liwating sa imo aki, tinawan mo kami, nin paglaom sa buhay na daing kasagkuran. Hininagad mi, na ito mo, inihisa mo, uli kay Kristo, na sa mong kaguranan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia. Matindog po ang gabos. Mga ibigan mo matugang, tangan suko sa indong atang, makumanlugod ka Diyos namang makakamad. Akoon manlugod nga kagurangnan an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kaguranan, ako ang sa mo mga pamibi asin dulot. Tawan sa mo ang kapatawaran, tanganing magkanigo kaming mag-ako kan sakramento ng sa imong pagkamot, hininagad mi sa ngaran ni Kristo na sa mong kaguranan. Amen. Ang kaguranan mapasaindo.
asin sa imong espiritu. taas sa mga puso. Hindi taas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa Diyos na sa toong kaguranan. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat. Matanos asin nakakaligtas na ikakaguranan ipagrukyaw sa gabos na panahon at ang ani mas mamuraway na iharubay urugdang gayo sa panahon na ini na si Kristo sa mong Pasko dinulot sa sakripisyo. Tas siyang gayo ang tunay na kordero na nagpara kan makasualan kang kinaban. Sa pagkagadan, rin ang pagnya sa mong kagadanan. Asin sa pagkabuhay liwat, ibinalik niya ang buhay. Kaya sa layulabing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugma ang gabos sa bilog na kinaban, patingani at mga langit noon na birtudes, asin ang mga angeles na potestades, nag-aawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Maluhod po ang gabos. Kaguranan, ikadanggad ang banal, burabod ng gabos na kabanalan. Kaya ini maatang namin kami, pakabadala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa ka sindugo, kan sa mong kaguranan na si Jesu-Kristo. Kan siya sa lugaring na buot, nagpabaya sa pasyon, nagkuwas siya ng tinapay, asin pagpasalamat, binakini, asin tinaon sa mga disipulos na sabi, mag-ako ka magabos, asin magkakan ka ini. Ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa inyo. Siring man pagkapamagi, pagkuha niya man ng kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaw siya mga disipulos na sabi, mag-ako ka magabos, asin mag-inom ka ini. Ta ini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago, asin danay na tipan, napapabuluson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini giunin do sa pagrundong suko. Misteryo kan pagtuwod. Kaya kami nagrorondong kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kaguradan kan tinapay ng buhay asin kalis ng kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo
na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nagikimayra kami nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsaroon kan Espiritu Santo. Yung dumakaguranan ang sa imong simbahan, nakalakop sa bilog na kidaban, tanganing malubos mo siya sa paggamot, kay baka sa mong Papa si Francisco, kay sa mong Obispo si Rolando, at sa gagabos na klero. Siring man ginunduman sa iyong pagkahirap, at sa mong matugang, nagturog sa paglahom kan pagkabuhay liwat, at sinang gabos na mga gadan. Dangan nakuha siya na sa liwanag, kan sa imong lalogon. Kay raki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kay Mari Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos. Nakaitupan nakapagayagaya sa imo. Magkanig umaging kay ras, kan buhay na daing kasagkoran. Mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa mong Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakaman, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Matindog po ang gabos. Natukduhan kan man nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon na kagalian, nangangas kitang magsabi. Nagawa kami sa gabos na maraw, namimibi kami kaguranan. Warasan sa mga daw niyamang katuninongan, kaning kaming natabangan kan sa imong pagkahirap, maging danay na tulingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan magbang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong parligtas na sa Jesu Kristo.
Sa Kristong kaguranan, ika nagsabi sa iyong mga apostoles, katuninongan binawalat ko sa Indo. Ang sakong katuninongan, tinatao ko sa Indo. Ari pagilinga, ang samong makasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigwa, na siya mapatuninong, asin magkabunyog, sosog sa imong kabutan, ika naubuhay asin naghahadi, kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kang kaguranan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kamo ning katuninongan. Peace be with you. Maluhod ang gabos. Huya ang kordero kan Diyos. Huya nagpapara kan makasalan kan kinaban. Paladan mo inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan.
Matindog po ang gabos. Diyos namang makakamhan, asindaing katapusan. Ibinalik mo sa mo ang buhay, kan binuhay mo si Kristo sa mga gadan, pakasuga kami sa bagsikan ni Sakramento Pascual. Hinahagad mi sa ngaran ni Kristo na samong kaguranan. Amen. Maluhod po ang gabos para sa Orasyo Imperata. Pamibi para sa piligro kan bagyo. Mamumuto na ama, kaglalang asin kagurangnan kan gabos. Ang sarigan kan kinaaban, nagdadanay sa saimong pangataman. Asin ang hiro kan natura, ginikiyahan kan sa imong kadunungan. Mapakumbaba kami nagaarang sa imo, nailikay mo kami sa peligro kadagdadangadang na bagyo. Irayo mo kami sa mga katibaadan, asin halea ang mga nag-aabang kahaditan sa samong buhay. Maging ligtas lugod kami, huli kan sa imong mamumuto na pangataman. Masabutan mi ang sa imong kabutan, sa gabos niya mong inaagihan. Asin padagos, maglingkod sa imo, na may pusong panunin kaugmahan, bilang mga tagapag-ataman kan sa imong mga linalang. O Virhen kan Peña Francia sa mong ina, surugon mo kami. Lindungan mo kami kan manto ni sa imong pagkamuot, asin ligtasan kami sa gabos na kalamidad. Ini hinahagad mi, huli kay Jesucristo na sa mong kagurangnan, sa pagkasararo kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang gabos. Asin pasalamatan po niya to, ang celebrante niya to ngunyan, si Reverendo Padre Alfonso Grageda. Salamat po. Ang satuyang mass sponsor, CRC LLFCC, asin ang satuyang choir, Our Lady of Prom Succor Youth Choir. Salamat po. Salamat man po sa mga nagbasa, asin ministro laiko, asin sa presensya kan Sisters of the Little Mission for the Deaf, asin ang sa indang pag-iriba. Salamat po. Siyempre man po, salamat sa gabos na nakisumaro sa Santa Misa ang ini. Palakpakan tapuan sa itong sadiri. Pasalamatan taman po ang management and staff ng PBN Broadcasting Network as in Converge sa padagos na pag-air kan Misa ni Banwaan sa telebisyon. Ini po madadalan alas 6 ng Domingong aga sa PBN Broadcasting Network as in Converge Channel 9. Madadalan man po ang Misa ni Banwaan sa Facebook live streaming as in sa YouTube. Search lang po, Misa ni Banwaan, dai paglingawan na i-like as in i-share sa satuyang mga kabisto, lalong-lalo na po ito mga nasa ibang lugar o nasyon na dai nakakapag-atendir ng Santa Misa. Salamat po. Matindog na ang gabos para sa huring bendisyon. Ang kaguranan mapasaindo. Asin sa saimong espiritu. Bendisyonan ka mo ka Diyos sa mga makamhan, ngaran Ama, Sinaki, puting Espiritu Santo. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Aleluya, aleluya. Salamat sa Diyos. Aleluya, aleluya.
Holy Spirit, I need you. Pada sa kamot. Come, Holy Spirit, I pray. Come with your strength and your power. Come in your own special way. Come like a spring in the desert. Come to the weary of soul. Lord, let your sweet healing power as the rain has fallen. Diyos na sumuyang Ama sa langit, nagpapasalamat kami sa imo, tapos na giramdo mo kami, giraray, na sa imong aking si Jesucristo, nabuhay liwat sa magadan, asin danuga, na kami man mabubuhay sa horing panahon. Nagpapasalamat kami, kulita ang Espiritong ini ni Kristo na nabuhay na liwat. Tinatao mo man sa muya, tanganin sa muyang pagkabuhay arwal daw, ikapahiling mi ang pagkamarayon mo diyang Kristo Kristo na sa muyang pinagsasabuhay. Sa Espiritong iyan, makanood kami, magpatawad, harugang ginibo ni Jesucristong pagpapatawad. Pagkamot, harugan siya ang pagkamot na pinamati sa muya. Pagkamot sa gagibo, sa isip, sa mapagmuot para sa muyang kapwa, harugang ginibo ni Jesus kan siya ang padigli. Dinaray kaguranan sa baging ini, didulot mi ang sumuyang mga pangangaipo, ang sumuyang mga kaaditan, o nakadangyayaring sa bilo na kinaban, na pandemic na ini, na labi-labi na ang kamunduan na dinadara sa kinaban. Lugod kaguranan, warasan sa mo ang sa imong pagkahirap, teka labi-labi pang mas makusog, isa anuman na hilang o pandemic na ini. Lugod kaguranan, tapos na ang mga pagtiyos, sakit, kan bilog ng kinaban, na naghahadit, nag-aarang, nagdalaong sa imo. Kaguranan, inigabos, pinapabot mi, sa ngalan ni Jesucristo na sa imo aki, sa tabang kastuwang malay na sa Senyora de Presider. Let's praise the Lord.